Numm ass Johann State, ech si pensionéiert an ech ka mech elo voll der Konscht widmen. Déi heite Saach, déi maache mer elo fir d'Véier, dat heescht, mir huelen ëmmer Haiser, déi ofgerappt ginn, an da squatte mer déi legal. Awer mär wëllen dat elo reegelméisseg maachen, fir datt iergend eng Konschtzeen hei zu Esch entsteet. Eis Kënschtler, dat ass elo net altersgebonnen oder regioungebonnen. Mär kucken elo zum Deel op Facebook, wa mer do Jonker gesinn, déi iergendwéi kreativ sinn, an dann entdecke mer déi oder mär héiere vun engem, do ass ee Konschtstudent, wat och ëmmer, deen ass och net gutt, da gi mer dat, kucke mer eis dat un. Eeler Renomméierter kenne mer souwisou an da probéiere mer déi zesummenzeféieren. Kënschtler si komplett fräi wat se maachen. Wat mär als wichteg emfannen, dass se en eegent Gesiit hunn, dass se eng eege Recherche hunn, dass se kreativ sinn an eng Richtung wou si selwer bestëmmen an net elo onbedéngt eppes wat se elo virgetrotert kritt hunn. Ech sinn de Laurent Turping an ech maachen Holzskulpturen aus Holz aus de lokale Bëscher ronderëm Esch oder ronderëm d'Stad. Wat ech an de Bësch an sech plécke gi wat schonn do läit, ass doudeg Holz. Dann hunn ech dat bei mech an den Atelier an da gi meng Skulpture mat der Motosee geschnidde, ganz spontan, sou wéi d'Holz ass. Majo, Cueva huet mech hei invitéiert fir op dësem, op dëser Kollektivausstellung matzemaachen an natierlech hunn ech do direkt zougesot. Ech sinn de Lars, ech si vun Diddeleng an ech hunn d'Konscht ebe gär fir ze kucken, fir ze interpretéieren an esou weider. Ech war scho lescht Joer hei, also net hei, mee vum Organisateur, dat war Uecht zu Esch bei der Gare an du war ech nach d'Joer virdrun och nach bei him op enger Ausstellung an ech hunn ëmmer cool fonnt, well hien al Haiser hëlt oder wéi lescht Joer eben déi al Garagen an hie mécht wierklech eppes richteg Cooles draus. Also hei gefält mer am Fong d'Stëmmung vun de Leit, d'Leit si cool drop an dat ass awer ee Raum wou ech wierklech cool fannen, dat ass eng Trap déi erop geet an dat gesäit bësse sou crazy spacey aus, dat ass wierklech mega cool.